Alo. Bahar. Yavuz. Yavuz sen neredesin ya? Kafayı yedim meraktan. Neredesin sen, iyi misin? Sınır ötesinde bir oteldeyim ya. Yalan. Doğruyu söyle bana. Tamam otel değil ama kalmak için ideal bir yer. Niye gelmiyorsun o zaman buraya? Bir süre gelemeyeceğim Bahar. Ya o ne demek şimdi? Yavuz bir şey mi oluyor? Hadi ne olur anlat bana ne olduğunu. Hiçbir önemi yok bunların. Şimdi beni iyi dinle. Sana bir şey soracağım. Ben sana hiç seni seviyorum dedim mi ya? Dedin galiba. Bilmiyorum. Hayır demedin. Bahar. Seni çok seviyorum. O ne demek şimdi? Veda eder gibisin. Bir süre görüşemeyeceğiz Bahar. Ama kokun hala burnumda. Ya ne olur böyle konuşma. Yalvarırım. Gülünce kısılan gözlerinde aklında. Hayır. Yavuz bak, sana bir şey oldu değil mi? Yaralı mısın? Ne olur doğru söyle bana. Hesabını vereceksin aşağılık! Yavuz. Alo. Yavuz. Bahar, ne oluyor, ne diyor? Bilmiyorum, anlamıyorum. Yanında birileri var. Evet komutanım. Yurt dışında bir hapishanede. Başka bir ülkeye teslim edilmesinden endişe duyuyoruz. Emredersiniz komutanım. Sizden talimat bekliyorum. Timi çağırın. Emredersiniz komutanım.
Canım ses ver bana ne olur, ne oluyor orada? Ne olur ses ver, bir şey söyle. Yavuz. Yavuz, kim var orada? Yavuz, ne olur ses ver, ne oluyor orada? Yavuz, Yavuz cevap ver. Yavuz cevap ver. Bahar. Yavuz. Yavuz iyi misin? İyiyim bir şey yok. Burada arkadaşlar vardı da. Antrenman yaptık biraz. Sen buraya gel, ben senin kafanı koparacağım. Hayatımda duydum en romantik ses. Yavuz şaka yapmıyorum. Tamam geleceğim. Kapatıyorum. Allah'ım ne oluyor ya, delireceğim. Ne oluyor burada? Vallahi ben de anlamadım. Şunun ayağa kaydı düştü. Diğeri de ona tutundu düştü. Şu da kovaya çarptı. Bunlar da birbirine çarptı düştü. Götür bunu. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Maalesef Yavuz'un yurt dışında bir hapishanede tutulduğu bilgisini aldık. Tutuklanmış mı? Problem sadece Yavuz'un hapishanede olması değil. Yabancı büyükelçinin Yavuz'un peşinde olması. Nasıl yani? Onlar mı alacak? Yavuz'u oradan çıkarmazsak, evet. Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben komutanımı orada hapishane köşelerinde bırakmam. Ucunda ölüm de olsa, atılmak da kovulmak da olsa giderim komutanım. Hele ki bütün bunlar bizim yüzümüzden başına gelmişken, bizim için istifa etmişken bunu ona borçluyuz komutanım. İzin verin gidelim. Hapishaneye girmenin bir yolunu bulmalıyız. Elimizde silahlarla öylece dalamayız. Bu iş çok riskli. Silah yok. Kimseye zarar gelmemesi lazım. Buluruz bir yolunu. Bize zor mu var komutanım? O zaman daha fazla burada vakit kaybetmeyelim. Kalkalım gidelim komutanım. Ne? Tamam arkadaşlar, bir sakin olalım. Önce diplomatik yolları zorlayacağız. Sonra bir hareket planı belirleyeceğiz. Siz benden haber bekleyin. Emredersiniz komutanım. Erdem abi. Erdem abi Yavuz aradı ama nerede olduğunu söylemedi. Sakin ol. Biz yerini öğrendik. Ya biliyor musunuz? Neredeymiş? Siz şimdi eve gidin. Benden haber bekleyin. Getireceksiniz değil mi? İnşallah. Gitti başını belaya soktu. Ona gitme dedim ama dinlemedi. Herkes hata yapar. Onun ne yaşadığını bilmiyoruz. Ne sen ne ben yaşadık. Sakin ol.
Her şartta başının çaresine bakar benim komutanım. Merak etme. Hadi beyler. İyi misin? Çok özledim seni. Ayrılık ölümden beter kendine doğru söylemiş. Ateş ne olacak böyle? Hocam bu bedenden çıkmadıkça ben hep seni seveceğim. Biz niye bu adamlara aşık olduk ki? Dünyada başka adam mı yoktu? Var da. Of. Bunlar da bir başka işte. Of. Resmen çilemize aşık olduk. Sinirlerim bozuldu. Vereceğim ilaçları düzenli kullandığı takdirde hiçbir şey kalmayacak, tamam mı? Teşekkür ederim. Getiriyorum şimdi. Hadi. Ne yapıyorsun burada? Hiç. Neyi saklıyorsun arkanda öyle? Hiçbir şey. Ver onu bana. Ver onu bana dedim. Olmaz. Ver. Ver dedim. Olmaz. İhtiyacım var olmaz. Tamam sakin ol. Yapma sakin ol. Tamam sakin ol. Ver onu. Ver onu bana. Ver onu bana. Hayır alma onu benden. Ne olur benden alma. Ne olur alma. Ver onu bana. Ne olur ver ne olur. Tamam. Tamam sakin. Yardım edin askerler. Yardım edin. Yapma. Ver o ilacı bana. Yardım edin askerler. Ver diyorum. Yardım edin. Tamam sakin ol. Ne oluyor burada? Sakin ol. Ver o ilacı bana. Yapma. Kriz geçiriyor. Yandaki satırı götürün. Yandaki satırı. Gel. Açalım şöyle. Getirin. Getirin. Bırak. Bırak beni. Bırak. Geç. Efendim? Bahar Hanım. Acilen kampa gelmeniz lazım. Safiye diye bir hasta getirmişlerdi. Evet biliyorum. Kendisi şu an ilaç deposuna girdi. Bana da saldırdı. Sanırım kriz geçiriyor. Hemen buraya gelebilir misiniz? Tamam tabii ki gelirim. 10 dakikaya oradayım. Pardon şoför bey planda bir değişiklik oldu. Hemen kampa gidebilir miyiz? Tamam. Kampta bir karışıklık olmuş. Tamam, ben de geleyim. Yani belki bir yardımım dokunur. Tamam. Biraz acele edebilir miyiz acaba? Tabii abla. Yavuz'u alıp gelin. Sayın Büyükelçi onun sağ getirilmesini emretti. Tamam efendim. Çıkıyoruz hemen. Ne oluyor? Sanırım bir kriz geçiriyor. Ne olduğunu ben de anlayamadım. Safiye, ben Bahar. İlacı verin ne
sana. Biraz agresif. Tamam. Bir sakinleştirici getirelim. Bir de ambulans ayarlayalım. Tamam. Acaba girmeseniz mi ya da bir askerle girseniz? Halledeceğim. Tamam. Safiye, içeri giriyorum. İlaç lazım bana, ilaç. Safiye, söz veriyorum sana yardımcı olacağım. Ama önce sakin olman lazım. Dikkat et Bahar. Anlat bana, neyin var? İlaca ihtiyacım var, ilaca. Tamam, neden? Sana ne? Sana ne, ilaca ihtiyacım var diyorum, ilaca. Önce o elindekini indir. Yardım edecek misin bana? Edeceğim. Safiyeciğim, canım, yardım edeceğim. Sana söz verdim. Ama önce elindekini indirmen lazım. Ben senin iyiliğin için buradayım. Lütfen, sakin ol. Gel. Gel, gel. Sakin ol, geçti. Gel, tamam, sakin ol. Sakin ol, geçti. İlaca ihtiyacım var. İlaca ihtiyacım var, ne olur, ne olur. İlaca ihtiyacım var. Gel. Şimdi sana bir şey yapacağız. Bu seni sakinleştirecek. Ama kötü bir şey değil, merak etme, tamam mı? Sakin ol canım benim. Ben dışarıdayım, ambulans bekleyeceğim. Sana söz veriyorum, geçti. Bahar. Ne oldu? Nesi var? Uyuşturucu krizi. Ne? Bağımlı sanırım. Nasıl fark etmedik anlamadım. Zorla alıştırıyorlar galiba. Hay Allah ya. Ambulans geldi. Bu kadar güzel olmak zorunda değilsin, biliyorsun değil mi? Bu bir iltifat mı yoksa serzeniş mi? İkisi de. Ama bu kadar güzel olman acımasızlık artık. Kadınları mutlu etmeyi biliyorsun. Ama umarım bu basit bir çapkınlık numarası değildir. Her harfinde samimiyim. Ama yine de o kadar hızlı gitmesek daha iyi. Bunun suçlusu ben değilim ama. Sensin. Seni ne zaman görsem kalbim daha hızlı atıyor. Bu da vaktin çok hızlı geçtiğini, kaybedecek zamanımızın olmadığını hatırlatıyor. Bu davet tam olarak nerede ve ne kadar kalabalık? Aslında sadece ikimiz olacağız. Tabii yalan söylemem pek hoş olmadı. Evet. Ama gittiğimizde beni affedeceğini düşünüyorum. Öyle mi? Eylül, acil bir işim çıktı. Gitmem gerekiyor. Kusura bakmazsın değil mi? Ay hayır canım, sen işine git lütfen. Ben otele dönerim. Kusura bakma lütfen. Yok, gerçekten sorun değil. Çok acil çünkü. Eylül Hanım'ın oteline dönüyoruz. Peki efendim. Kamptan dışarı çıkıyor muydu? Ara sıra evet. Bir iki kere çıkmıştı. Bu hafta bu 5. 5. mi? Bir tanesini de kaybettik. O da mı uyuşturucu? Maalesef evet. Nazlı, benim Safiye ile ilgilenmem lazım. Tamam tabii ilgilen sen. Seni bırakırlar. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Tamam, ben devralabilirim. Teşekkürler.
Kendimi parçalayacağım ya. Komutanımız hapishanede, biz burada diplomatik haber bekliyoruz. Devlet ciddiyeti deniyor buna. Telefon trafiğiyle olacak iş değil abicim bu. Bekleye bekleye çıldıracağız burada. Ayrıca neyi bekliyoruz ki? Çıkalım gidelim konuşalım ya. Ya herifler komutanımı alırlarsa? Onların elinden de alırız abicim. Doğru vallahi. Onlara bırakacak değiliz ya. Beyler ben dayanamıyorum. Gidelim Erdem komutanıma söyleyelim. Salsın bizi. Gerekirse verelim istifaları. Kapatalım telsizleri ya. Ben varım abicim. Ben de varım. Tamam be. Gidip bir konuşalım hadi. Hadi. Gerçekten özür diliyorum. Gerçekten önemli değil. Daha sonra yaparız. Telafi edeceğim. Görüşürüz. Abi şu arabayı takip edeceğiz. Şaka mı yapıyorsun? Filmlerdeki gibi sanki. Abi şaka da değil, film de değil. Hadi yürü çabuk. Gel. Komutanım, kusura bakmayın. Bizi kimse tutamaz. Biz gidip komutanımızı alıp geleceğiz. Hiçbir yere gidemezsiniz. Öyle demeyin komutanım. Yavuz komutanım yandıysa biz de yakarız kendimizi. Daha lafım bitmedi. Hiçbir yere gidemezsiniz. Ben olmadım. Siz de mi geliyorsunuz komutanım? Gizli görev emri şimdi geldi. Çok vaktimiz yok. Tamam, Yavuz bazı kabahatler işledi. Ama onu o adamlara teslim etmeyeceğim. Eğer biri hesap verecekse o da benim. Emredersiniz komutanım! Ne kadar sürer varmamız? Birkaç saat sürer. Hava aydınlanınca orada oluruz. Yaklaşınca uyandırırsın beni. Tamam. Beni öldürecek misin? Öz babanı, oğlum. Senin yüzünden istifa ettim biliyor musun? Senin gibi bir adamın oğlu olmaktan duyduğum utanç yüzünden. Beni öldürebilirsin oğlum. Ama sonuçlarına katlanırsın. Ölmüş bu!
Tamam, dur burada. Abla nereye geldik biz ya? Farları kapat, burada bekle. Ben birazdan geleceğim. Kaybolma sakın. Demek Sayın Büyükelçinin bahsettiği çolak sensin. Demek sen de Büyükelçinin hiç bahsetmediğisin. Neden burada olduğumuzu biliyor musun? Para. Para. Ne kadar para? Çok fazla para. Çok fazla. Büyükelçi senin bazı işleri finanse edebileceğini söyledi. Bazı işlerden çok kazanmışsın. Seni de ortak yapacak yani ha? Bilirsin. Savaşmak pahalı bir hobi. Orası muhakkak. Her yerde adamım var. Her sınırda. İstediğin malı, istediğin zaman, istediğin yerden sokarım, çıkartırım. Bana güvenebilirsin. O ses neydi? Fırla, fırla. Takip edilmedin değil mi? Saçmalama. Çolak. Seninle güzel işler yapacağız. Memnun oldum. Ben de. Yalnız elimizi çabuk tutsak iyi olacak. Merak etme. Çolak. Ben de sabırsız bir adamım. Haberleşeceğiz. Haberleşeceğiz. Yedi kişiyiz. Ezgi Beyler hapishanesine gitmemiz lazım. İmkansız olduğunun ben de farkındayım. Ama mesele başka. Bize yardım etmen lazım. Tamam. Sen hazırlıklarını yap. Sabah karşı orada oluruz. İstihbarat mı? Aynen. Yarın sabah bize yardım edecekler. Müşterek operasyon. Beyler, bir toplanın şöyle. Birçok zorlu göreve gittik. Ama bu şimdiye kadar önümüze gelen en zorlu görev. Çünkü her ne şartta olursak olalım kimse ölmemeli. Yavuz komutanımız için bunu başarmak zorundayız. Hata payımız yok. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol. Hadi çıkalım. Şef, sana fotoğraflar gönderdim. Bayağı şaşıracaksın. Tamam, bakıyorum hemen. Bu arada sana yeni bir görev çıktı. Özel kuvvet timiyle müşterek bir operasyon. Irak'ta bir hapishanedeki Türk subayını çıkaracaksınız.
Tamam, ne kadar vaktim var? Hazırlanmam lazım. Çok yok. 1 saatim var. Hemen hazırlan. Anlaşıldı. Bana anlatacaklarım var sanırım. Ne anlatacağım? Senden kan alıp test yaptık. Uzun süredir uyuşturucu bağımlısıymışsın. Onlar alıştırdı beni. Terör örgütü mü? Evet. İstediklerini yaptırmak için. Fuhuşa zorlamak için. Genç kızları seçiyorlardı. Bazılarını kaçırıyorlar, bazıları da kendi isteğiyle katılıyordu örgüte. Fuhuşa zorlananlar itiraz edince de eroin bağımlısı haline getiriyorlardı. Ne kadar süre yapıyorlardı bunu? Tam anlamıyla bağımlı olana kadar. Sonra zaten yalvarmaya başlıyorduk. Ne isterlerse yapıyorduk. Bu çok korkunç. Neden bize daha önce söylemedin? Kampta bir bağımlıyı tutmak istemezsiniz diye düşündüm. Orayı seviyorum ben. Çok güzel orası. Canım, bizim işimiz senin gibi insanlara yardımcı olmak. Kimseyi bir yere göndermeyeceğiz. Beni bırakmayacaksınız değil mi? Tabii ki bırakmayacağım. Bunun üstesinden beraber geleceğiz, tamam mı? Tamam. Burada hiç kullandın mı? Evet. Ne kullandın? Ne bulursam. Daha çok hap. Yani yeterli gelmiyordu ama yatıştırıyordu. Bana kimden aldığını söyleyeceksin. Başım belaya girer ama. Bak, bu insanlar bütün gençleri zehirliyor. Gençlerin ölmesini izleyelim mi? Bana bildiğin her şeyi anlatman lazım. Söz veriyorum, başına bir şey gelmeyecek. Bu numarayı arıyordum. Adını sanını bilmiyorum ama. Tamam. Ben ilgileneceğim. Beni bırakmayacaksın değil mi? Hep yanımda olacaksın. Seni asla bırakmayacağım. Söz veriyorum. Hep yanında olacağım. Geçecek. Benim şimdi gitmem lazım. Doktorlar ne diyorsa yap, tamam mı? Tamam. Yavuz ne zamandır onların elinde? Dünden beri. Komutanım yaklaşıyoruz. Mücahit, hazırlan. Emredersin komutanım.
Tamam. Devam edin. Herkes yerlerini alsın. Tekrar söylemek istemiyorum. Ne yapacağınızı, daha doğrusu ne yapmayacağınızı biliyorsunuz. Biliyoruz komutanım. Dikkatli olun. Eylem arkamda kal. Pardon? Ne olacağı belli değil. Ben çocuk değilim. Hele senin çocuğun hiç değilim. Mansur, gelen giden var mı? Görünürde kimse yok komutanım. Yavuz 6. Ben hazırım. Yavuz 6 Yavuz. Beklemede kal. Reçelleyici hazır. Yavuz 4, Yavuz 6. Yavuz 6, Yavuz 4. Dinliyorum. Geliyorlar. Hazırım. Yavuz 4. Size doğru geliyorlar. Anlaşıldı. Herkes hazır olsun. Bir müddet telsiz ve telefon çalışmayacak. Anlaşıldı komutanım. Yavuz 6. Reçelle. Hadi geçmiş olsun. Arabayı çekmen lazım. Arabayı çekmen lazım. Hey, sana diyorum. Araba hasta, arızalanmış. Manyak mıyım yolun ortasına bile çekeyim? Yardım çağırdın mı?
Yok, çağırmadım. Beni telefon çekmiyor. Seninki? Benim telefon da çekmiyor. Ne yapacağız? Atın silahları! At! Atın! At silahı! At! Atın silahlarınızı! Siz atın silahlarınızı. İndir silahını, beyninin önüne dökerim seni. Atın dedim! Silahlarınızı. İndir! Kimse atıyor istemiyoruz. Atın! Atın dedim! İndir silahları, indir! Atın silahlarınızı! Size bir zarar gelmeyecek. Sakin olun. Size zarar vermeyeceğiz. Çekilin yolumuzdan. Kimsiniz siz? Çekilin yolumuzdan. İndirin silahları. Siz atın silahınızı. İndir. Size bir zarar gelmeyecek. İndirin silahları. İndir. At silahını. At da silahını. At. Geç şuraya. At silahını. At. İndir. Silahları toplayın. Mahkumları araçtan indirin. Kıyafetlerini çıkarın. Güvenli bir yere alın herkesi. Özellikle mahkumlar kaçmasın. Komutanım. Mahkum kim olacak? Merhaba. Merhaba. Ben Doktor Bahar. Kamp doktoruyum. Buyurun. Narkotikten görüşebileceğim birisi var mı? Şube müdürü yok. Ceren başkomiserim burada. Olur, o da olur. Tabii. Burada bekleyin. Gel. Başkomiserim, bir doktor hanım geldi. Sizi görmeni istiyor. Tamam, gelsin. Buyurun. Alın götürün bunu, savcılığa versin ifadesini. Buyurun. Hoş geldiniz. Merhaba. Ben Doktor Bahar Kutlu Karasu. Kamp doktoruyum. Buyurun. Ne içersiniz? Ben bir çay alırım. İki çay yollayın benim odama. Mesele nedir? Kampta bir hastam için buradayım. Bir sınır ötesi operasyonda özel kuvvet askerleri kurtarıp bize teslim etti. Fuhuşa zorlamışlar. Örgüt mü? Evet. Dün bir kriz geçirdim. Meğer uyuşturucu bağımlısıymış. Bizden saklamayı başarmış. Ama dün kullanılacak bir şey bulamayınca ilaç deposuna dalmış. Buradan mı buluyormuş uyuşturucuyu? Evet, dışarıdan. Yani Karabayır'dan. Son bir ayda çok garip bir artış var. Örgütün en önemli gelir kaynağı uyuşturucu biliyorsunuz. Özellikle gençleri hedef alıyorlar. Okul önleri, eğlence yerleri, parklar torbacılarla kaynamaya başladı. Gençler şunu anlamıyor. 10 gram esrar alsa bu ülkeye Kalaşnikov mermisi olarak dönüyor. Bununla terörü finanse ediyorlar. Gerçekten mi? Ben bilmiyordum. Doktor hanım, sokaklarda satılan bütün uyuşturucunun parası örgüte gidiyor. Bahsettiğim hasta, Safiye. Bana bir telefon numarası verdi. Uyuşturucuyu buradan alıyormuş. İlgileneceksiniz değil mi? Tabii ki, mutlaka. Bu arada biz göçmenler için bir merkez kuruyoruz. Uyuşturucuyla mücadelede size yardımcı olabileceksek seve seve ilgileniriz. Çok mutlu olurum, gerçekten. Ben sizin cep telefon numaranızı alayım. Doktor Bahar. Efendim Nazlı. Ya merak ettim de Safiye nasıl? İyi. Daha iyi olacak inşallah. Oh çok şükür. Biz de annemle bir merkeze bakmaya gideceğiz. Sen de gelirsin değil mi? Bilmiyorum. Önce Yavuz sonra Safiye. Yani canım biraz sıkkın. Ya Bahar gel işte. Hem senin de kafan dağılır. İyi tamam. Tamam geliyorum.